Lelo bungwe lija lomenyera ufulu wa anthu la SIDED likuchitisa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, komwe akuluakulu ake akuyankhula pa nkhani zosiyanasiyana. Ndipo poyankhula potsekulira msonkhanowu, mtsogoleri wa bungweli a Sylvester Namiwa wapempha mtsogoleri wa dziko lino apita muthalika kuti aonetsetse kuti yemwe wasankhidwa ngati spikala Samia Suleiman agwire ntchito yake bwino mokomera amalawi onse. Ndipo mu statement yawo iwo adafotokoza kunena kuti akudziwa kuti a Suleiman ni mwana wa apita muthalika, koma kuwapempha kuti amulole agwire ntchito yake bwino. Kotero apempha kuti asampase pressure ndi kuti udindowu asalowese ndale. Ndipo pogwiritsa ntchito chichewa choti mwana wawo akutanthauza kuti ndi achipani chimodzi cha Democratic Progressive Party, choncho mu statement yawo akuchita emphasize kuti amenewa a Samia Suleiman agwire ntchitoyi mopanda kugwirira ntchito chipani, koma agwirire ntchito dziko la Malawi. Amenewa a SIDED ali ndi nkhawa zochuluka zimene akuzitula ku msonkhanowu, kumeneku awerenganso kalata imene ikufotokoza kunena kuti aphungu amene asankhidwa akuyenera kuti ayambe kumachita zokambirana zawo mnyumba ya malamulo muchiyankhulo cha Chichewa Osati mchizungu. Kalata imeneyi ikupempha kunena kuti aphungu amene kohoti yawo iyambe mawa lino atatha kulumbiritsidwa pamene mtsogoleri wa dziko lino akhala kutsegulira nyumbayi, akupempha kuti zokambirana za mnyumbayi zikhale zachichewa. Ndipo iwowa apempha aphunguwa kuti akambirane nyumba ya malamulo aziyankhula chichewa osati chizungu, ndipo afotokoza kuti Malawi itha kupindula kwambiri ngati aphungu angaloledwe kupanga zokambirana zawo mchiyankhulo chomwe aliyense akukwanisa kuyankhula mosavuta. Ndipo iwo mukukamba kwawo adapereka chitsanzo cha mdziko lija la Tanzania komwe aphungu amakambirana mchiyankhulo cha Kiswahili. Choncho kalatayi ikupemphanso kunena kuti aphungu mu nyumba ya malamulo azilankhulana chiyankhulo cha chichewa chimene aliyense amakwanisa kuchimva osati chizungu, kamba kunena kuti ndi anthu ochepa amene amakwanisa kumva chizungu chimene chimagwiritsidwa ntchito. Movanso kumeneku kunkhani ya zandale kuli zizungu zina zovuta kwambiri zichama zichiro ndi mabombastic ways zimene nthawi ina anthu ena amagwiritsa ntchito muganizo loti atamidwe. Mwachitsanzo tikupasani Nicholas Dausi akafuna kulankhula speech, akafuna kulankhula pa nkhani ya zandale amagwiritsa ntchito zizungu zina zonena kuti utino upeze tanthauzo la mawu amenewo pa amakhala kuti padusa nthawi andimova ndi umakhala kugwiritsa ntchito dictionary ndi dzina mwayi umangokhalapo ngati uli nawo familia ya mawuwo, koma sikawirikawiri kuwatulukira mawu amene amalankhula. Choncho amenewa a Sylvester Namiwa apempha kuti nyumbayi tsopano isinthe kachitidwe kake ndipo zokambirana zake zikhala mchiyankhulo cha chichewa kuti aliyense akwanise kumva, wakumuzi kaya wantawuni, ophunzira osaphunzira, kamba kunena kuti nyumba ija imatumikira Malawi aliyense. Choncho pakufunika pasinthidwe pamenepo dongosolo liwonedwe, ndi choncho apereka petition imene kunena kuti aphungu pamenepopo aonetsetsepo ndi kuti zosintha zikhalepo kuti nyumbayi iyambe kumachita zokambirana zawo mchiyankhulo cha chichewa. Komanso chinthu china chimene apempha abungwe limeneli, apempha kunena kuti aphungu mnyumba ya malamulo akambirane zoti pakhale kauniuni pa umwini wa malo. Ndipo apa bungweli limachita emphasize kupempha nyumbayi kuti ikambirane zoti minda ya tea iyambenso kupindulira anthu omwe akukhala pafupi ndi mindayi. Andi iwo apemphanso kuti aphungu kuti akambiranenso za ndalama zakunja. Iwo ati ndizokhumudwitsa kuti pamene ena akuyesesa kuti ndalama zakunja zipezeke, ena akupanga zoti ndalamazi zisowe. Choncho nkhani yokhuza minda ya tea imene malo osiyanasiyana kuli minda ya tea the likes Mulanje, Kotakota komanso Tcholo, madera amene wawa kuli minda ya tea. Ndipo iwo akupempha kunena kuti kumeneku kuunikidwe bwino kunena kuti anthu amene amayandikira mindayi sapindula nawo. Andimova minda ya tea magawo osiyanasiyana idatenga malo akulu amene anthu ambiri madera ake sakhala ndi malo olima okwanira. Nkhani imeneyi idayambaponso mu nthawi ina yake mzaka za 2020, 2019, 2018, 17 mu nthawi imene yamasogolera zochitika zimenezi
nkuti munthawi adali abonika lendo nawonso adayesera kuti mwina mwake dongosolo pa nkhani zimenezi zisatide kamba kunena kuti anthu ambiri umwini wa malo umavuta kuti uoneke malo mwake. Makampani amene opanga ti ndi amene amapindula kwambiri, anthu odzungulira malowo sapindula nawo, andi zikalata zenizeni za umwini wa malo sizimasatidwa bwinobwino, andi zimaoneka kuti pamalowesedwa ndale kamba kuti anthu ena amene ali ndi maudindo kuntundako amapindula m'makampani mpaka sakhala ndi kafukufuku ya zimenezi. Choncho amasankha kuyang'anira pansi nkhani ndi chonchi amenewa Sylvester Namiwa apempha aphungu kuti nkhani imeneyinso ndi kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Ndipo nkhani ina imene Namiwa apempha pamodzi ndi bungwe la SIDED, apemphanso aphungu a nyumba ya malamulo kuti akambiranenso za nkhani yofuna kuthesa katangale. Iwo ati ngofunika kuti nyumbayi ikhazikitse malamulo okhuza kauniuni pamomwe anthu akukhalira lifestyle audit. Iwo ati izi zikhoza kuthandiza kuti atsogoleri azifunsidwa pomwe apeza chuma chopitirira ndi momwe amapezera. Bungweli la SIDED lapemphanso kuti pakhale malamulo pa nkhani ya kalembedwe anthu ntchito, pomwe akuti makampani ambiri ntchito awo akunja omwe ogwira ntchito aku Malawi kuno amapasidwa ndalama zochepa kwambiri. Apemphanso kunena kuti pakhale kauniuni imene akuti lifestyle audit chidapezedwera ndipo ndichochuluka motani. Kumeneku akufunanso kuti ikhale njira imodzi yothana ndi katangale amene wavuta mdziko lino, kamba kuna kuti anthu ambiri mdziko lino ena amataka ngolowa ndale kwa chaka chimodzi kapena zaka ziwiri amapezeka kuti ali ndi zinthu zina zodabwisa zosiyana ndi malipiro amene iwo amalandira, nkumazifunsa kuti iwowa chuma chimene chinso chapezeka motani. So iwowa akupemphanso kuti kumeneku kuchitidwe kauniuni ndipo lifestyle audit izichitidwa mwakathithi komanso moonetsetsa kuti chilungamo chioneke, kamba kunena kuti chuma cha boma chikubedwa kwambiri malo mwake anthu amene akupindula ndi anthu amene amatenga gawo pa nkhani ya zandale. Amalawi ochuluka sapindula ndi zimenezi. So akupempha za lifestyle audit komanso pa nkhani ya kalembedwe ka anthu ntchito makampani kumene akufotokoza kuti makampani ambiri anthu amene amagwira ntchito kumene komwe ndi akunja amene amalandira ndalama zochuluka kulekana ndi anthu amene ndi aku Malawi konkuno. Zimenenso pakaunikidwa pali nkhanza pamenepo, ndi akupemphanso nyumba ya malamulo kuti iwunikepo ndi kuti pamene payambenso kuyenda bwino. Ndipo mupempho lawo losiriza limene apempha bungwe limene la SIDED mosogozera ndi Sylvester Namiwa apemphanso kuti aphungu a nyumba ya malamulo apangenso lamulo lomwe liwonesese kuti anthu akulumikizana mosavuta. Pa nkhani imeneyi iwo ati ndizodandaulitsa kuti mpaka Amalawi akukanika kulumikizana pa foni kamba kavuto la network, andi amanafotokoza kuti ndizosabisanso kuti palibe yomwe angayimbe foni mphindi 10 foniyo osaduka, andi izi zikuoneseratu kuti makampani alamya akuyenereka kukonzanso kagwiridwe ntchito ka makina awo. So iwo apempha kunena kuti kumene kunso kuunikidwe kamba kunena kuti mdziko lino muli vuto la nkhani ya network imene ikumasautsa Amalawi ochuluka, andi makampani amene amayendesa zimenezi akupemphedwa kuti ayendese bwino zinthu. Ndipo malo mwake apempha nyumba ya malamulo imene ingachite enforce ndi ku Ministry of Information kumeneko ndi kumene kungakhale ndi mphamvu zoyendesa zimenezi ndi kuti magawo amene okhuza nkhani ya network so ayambe kuyenda bwino. Andi mukaonesesa makalata amenewa alemba SIDED muli mapempho angapo ofunika kwambiri, monga takamba kale pempho limene akupempha kunena kuti nyumba ya malamulo kuyambira panopa iyambe kumachita zokambirana zawo mchiyankhulo cha Chichewa kuti aliyense azikwanisa kumva. Komanso pempho lina limene apempha ndonoti Samia Suleiman akuyeneka aloledwe kugwira ntchito yawo mosalowetsapo katangale. Choncho apempha Profesa Fabiola Mutharika kuti munthu amene wasankhidwa kukhala spika wa nyumbayi amulola agwire ntchito monga amene malamulo amayenera ndipo asalowetsepo ndale kuti chilichonse chiziyenda bwino ku nyumbayi. Andi pempho lina limene takamba limene likunena kuti nkhani ya umwini wa malo ikuyenekanso iwunikidwe, imene takamba kuti makampani ambiri maka ati kumene kukuyeneka kuunikidwe kuti makampaniwa ayambenso kupindulira amene ndozungulira makampaniwa. Komanso pa nkhani ya anthu amene amalembedwa ntchito makampani kunena kuti anthu amene amachokera kunja ndi amene amalandira malipiro ochuluka kulekana ndi omwe ndiochokera ku Malawi konkuno. So pamene ponso pakuyenereka kuti paunikidwe. Well, timve maganizo anu through comment section kuti momwe apempha abungwe limene la SIDED inu mukuziona bwanji pa nkhani imeneyi, kwamba kunena kuti iwowa ndi bungwe limene limayimira mtundu wa Malawi. So mu video ya mtsiku lero munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani kama video zakale kukonzerani pa masamu ya YouTube channel. Bye.